Te voyant, je me dis, c'est là. Enfin, c'est là. Voilà, c'est dit. Nous ferons quelques enfants, Achille. Nous les ferons, où tu voudras. Et tu seras comme moi. Tu seras fier de ce feu qui dévorera nos jours. Alors tu crois que le bonheur existe? Ce que nous vivons là, c'est déjà le bonheur. Ton visage soudain, comme il ressemble à celui de Patron. J'ai rêvé que ce fou se défaisait de sa vie dans la guerre. Tais-toi. Oui, je le veux. Je t'épouserai demain. Nous nous épouserons demain, à l'aube, là-haut, dans le désordre des troncs couchés, des souches larges comme des tables, dans la résine fraîche. Sa chambre sera vide, et vide la place où elle mangeait. Assassin! Et moi, sa mère, moi qui l'ai faite dans mon ventre, moi, tu voudrais que je vive avec toi, halluciner devant ces places vides avec toi, l'assassin! Oui, l'assassin! Justice! Justice! Que le bourreau te frappe et te dévore jusqu'à l'os. Que ma haine retombe sur ta tête. Que la déchirure de mon ventre libère un flot de sang qui te noiera. Aïe, aïe, plaie du malheur. Aïe, aïe, douleur. Aïe, aïe, fille de la nuit, aidez-moi. Aïe, aïe. Fermez mon cœur à cet homme que j'aimais. Assassin, que le remords se jette sur toi et te dévore jusqu'à l'os. Ne lui laissez aucun repos, aucun sommeil, plus de joie. Je te ferai tomber dans ton sang. Le sang coulera de tes yeux, de ta poitrine, de ton dos, de tous tes membres, de ton sexe transpercé. Aïe, aïe, et ton cadavre, je l'enterrerai, pieds et mains coupés. Et ta tête au fond d'une rivière pour que ton spectre ne puisse venir me tourmenter. Je t'oublierai, oui, je t'oublierai, et je forcerai le peuple entier à t'oublier. Tu n'auras jamais existé. Assassin, je ne t'aurai jamais connu, et nous n'aurions jamais eu aucun enfant ensemble. L'aube est si froide ici à Aulis. Le bruit des chars m'empêche de dormir. À cette poupée, il manque un bras. Et à celle-ci, deux jambes. Dois-je prendre mes poupées avec moi? Ou dois-je au contraire les offrir à Artémis? On dit que c'est de bon augure d'offrir ses jouets d'enfant en sacrifice. Tu étais si chétive le jour où tu es née. Eh bien voilà, tu as vécu. Toi, si frêle et si manquante de vie. Mère, dans notre corps, dans le mariage, qu'advient-il de notre corps? Quand tu es née, ton père n'avait pas 30 ans. Oh, longtemps j'essayais d'oublier cette douleur que tu me fais. Ce pressentiment qui m'agitait alors.
Oh, cet enfant que je mettais au monde dans des songes effrayants. Il m'avait ligoté et bâillonné quand j'accouchais de toi. Il n'avait pas supporté mes cris dans le palais. Une reine n'a pas le droit de crier. C'est bon pour une paysanne. Mère, ne sois pas triste. Comment seront mon voile et mon diadème? L'armée piétine et s'impatiente, prête de pied en cap, en état d'impuissance. Les vaisseaux dans le port restent immobiles. Cela nous vaut quelques malédictions. Oh, est-ce que je suis coupable? Est-ce que j'expie un crime? Mère, petite mère, pourquoi ce désespoir? Vous ne me perdez pas? Si, je te perds. Et toi, tu perds bien plus encore. Oh, Hélène, ma sœur, comme je te hais! Autrefois, j'étais pleine de lait pour mes enfants. Aujourd'hui, me voilà pleine de sang. Le roi Agamemnon est un grand meneur de troupes. Il dresse les soldats et les chevaux, et tous lui obéissent. Toi, ma fille, toi, de jour en jour, je t'ai regardé naître. Si blanche, si suave, de tous mes enfants, la seule qui me ressemble. Oh, ma plus grande, oh, ma petite, ce corps à corps de tous les jours, comme je t'aime, ma fille, comme jamais je n'ai eu aucun homme. Et voilà que la peur me reprend. Voilà que je ne sais comment parler à ma propre petite fille. Ne t'inquiète pas, ne dis rien. Je trouverai bien seul les gestes qu'il faut pour épouser Achille. Ce n'est pas lui que tu épouses demain à l'aube. Comment? Qu'est-ce que tu dis? Non, ce n'est pas lui. Oh, oh ma petite, je n'ai pas achevé toutes mes paroles. Je tiens ta taille bien serrée, bien forte, sois forte. Oh, comme ta main s'agrippe, comme si tu étais à nouveau petite fille. Jamais je ne pourrais te dire. Quelle peur tu me donnes, ma mère. Pour qui chanteras-tu le chant de mon mariage? Que ma terreur excuse ma faiblesse. Iphigénie, je ne pourrai jamais te dire. Ils vont t'assassiner sur un autel. Que n'ai-je serré ma taille avec des ceintures et des ongles et bu des herbes? Que n'ai-je frappé mon ventre afin que tu ne laisses pas, afin d'accoucher d'une enfant morte? Oh, mère! Oh, ma mère! Laisse ton visage dormir entre mes mains, comme quand tu avais de la fièvre.
mieux. La guerre m'attend. Je dois mourir demain matin. Enlève ce masque de vieillard. Non, la vie sculpte mon visage. Et mon visage dit la vérité. Ma vérité. Et quelle est cette vérité? N'attends pas que je te plaigne. Les dieux t'ont laissé le temps et la chance. Tu as vécu. Non, j'ai mesuré ma peur à l'aune de ma vie. J'ai triché. Quel est ton nom? Les hommes me donnent 1000 noms, mais les dieux qui savent m'appellent le Trembleur. Dans un jour, dans une heure, je mourrai. Qui sait? J'ai beau ne pas tenir à la vie, j'ai beau ne rien attendre. Ma main se crispe sur je ne sais quelle espérance. Ma chair tremble, mes mâchoires crissent l'une contre l'autre. Sans arrêt, ma tête ballotte, et très souvent, je me retourne plus vite que je peux, avec les os soudés, et à la place de mon nom, je vois se dessiner l'ombre d'un squelette. Nous autres vieillards, sans plus de force qu'un enfant, avançons sur 3 pieds, errant comme des songes en plein midi. J'aime ce monde où je ne suis jamais allée. J'en ai rêvé 1000 fois. Et quand je serai grande, me disais-je, où n'irai-je pas? Et depuis ce matin, j'aime Achille, qui ne sait pas m'aimer encore. Mais avec le temps, mais voilà, le temps, on ne m'en laisse pas. Demain, je serai morte. Et toi, tu n'as plus d'appétit. Les dieux sont trop cruels. Ils donnent des noix à qui n'a plus de dents. Non, je refuse. Tu ne mourras pas, Iphigénie. Nous aurons des enfants. Je serai un vieillard qui ne tremble pas. Ça existe aussi, un vieillard qui ne tremble pas. Meurs à la guerre et tu connaîtras la gloire immortelle. Je la vomis. Les beaux chants funèbres de tes gestes guerriers. Je les vomis. Ton nom sera chanté dans tous les siècles. Je vomis le futur que je ne connais pas, où je ne serai pas. Ô vain espoir de la vie, c'est la plus belle mort, celle en plein vol de la jeunesse. Plutôt vivre en esclave qu'être roi chez les morts. Tu n'aimeras rien de ta vieillesse. J'aime Iphigénie vivante, autant que je haïrai la mort de Patrocle. La foule grouillante des morts n'a rien à me dire. Leur clameur est inaudible. J'ai quelque chose à demander aux dieux. Restez en vie, vengez mes frères. Quand j'ai dit « j'ai envie de mourir », on m'a répondu « c'est bien ». Un héros n'a pas le droit d'aimer la vie. Un jour, j'ai tué un serpent vivant avec mes dents pour vaincre la peur qui n'est jamais mort. Après, tu peux tuer n'importe qui. Voilà ma vie, vieillard, et je ne m'en plains pas. Eh bien, le vieux, qu'est-ce que tu en dis? Il est mort pendant que tu parlais. C'était un dieu. Nous quitterons la Grèce. Mère, ne sois pas triste. Je suis heureuse. Où irons-nous, Achille? N'importe où. Loin de la Grèce, de ses guerres, de ses dieux insensés. Iphigénie! L'armée s'apprête à la révolte. Ils connaissent ta fuite et celle d'Achille. Ils savent. Je ne veux rien que vivre. Plus grande la foule, plus aveugle son cœur. Si tu fuis, ils massacrent ton père et ta mère. Tes pièges nous est tendus, Achille. Piège profond et sans issue. Zeus a décidé. N'invoque pas les dieux. Ils ne m'inspirent rien de bon. Il faut obéir en esclave. Insensé le mortel qui croit son bonheur assuré. Inéluctablement, ce qui doit arriver arrive. Pourquoi les dieux me haïssent-ils? Ô Zeus! La torture et la mort, c'est tout ça que tu meurs? Non! Qu'ils viennent! Qu'ils se battent! Zeus! Hardi Zeus! Taille-moi en pièces que je t'arrache la vie de cette femme! Les dieux n'ont que faire de tes menaces! Iphigénie, ton malheur est si haut que tu touches le ciel!
ce qui va survenir est la honte des dieux. Les dieux n'existent pas. Les dieux sont des mensonges de poètes. Je vois déjà la rame, la barque. Tout est prêt. Tout me crie que l'on m'attend de l'autre côté. Jamais. Le temps t'apaisera. Ce qui est mort n'est plus rien. Et les morts sont morts. J'arracherai les trois têtes du chien qui garde les enfers. Je traverserai la brume des morts. Je pénétrerai vivant la demeure d'Hadès. Je te ramènerai au jour. Je vivrai si tu vis. Je hais toute la race humaine. Ils t'ont tué. Agamemnon, roi des rois, que ce crime fasse de ta maison un abattoir au sol trempé de sang. Vous, oiseaux des mers, portez en large cercle son âme dans le ciel. Toi, mer, et toi, terre d'Olyse, colorez-vous de ce sang. Vous, les dieux insatiables, soyez contents. Viens, Patrocle, garçon de la jeunesse grecque. Allons verser ce bon vieux sang unique. Allons donner à boire aux dieux. Allons, camarades, une guerre pour la gloire, pour la folie, pour la beauté du geste. Tuons ! Laissons ici un deuil dans chaque maisonnée. Que nos bateaux reviennent chargés d'urnes, remplis des cendres recueillies sur nos bûchers funèbres. Vive cet instant si court qu'ils appellent la vie. Durer 10 ans. Bravo.